Takhan tu kile loi na nakhaibo etu. Etia moikhan la prince ahi ase. Tai welcome kuri ase. Ha, ha. Muk khuli ha. We are the top of the world! Aji sate moikhan picnic ja ase de. Moikhan charjon ekla ase. Commander. Commander. Driver. Moikhan etia Saramati Mountain sai ase. Rekuri bosti ase. Yat tate para opor te tak ja ase. Sabi toh aro bishi morning hoi karne foggy ase. Aro etu toh akhen moikhan tate akhen park kurina jawole ase. Aro tate jaina ekta cave jaina sawole ase moikhan na. Manu khan toh binocular para sai ase. Bishi osor ase. Rekuri punchibole toh. Etu bi moikhan adha rasta para khushi jabo. Akhen. Aro pani kheti bi osor te ase. Chai sabo. Hati la phone. Oh, etu ase? Ha? Etu ase kushi. Ba, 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 ba. Pathor toh pathor ase. Cave. Oh, niche para khushi jaina. Oh, niche ulabo kushi. Khan opor phale jabo. Etia koi chai sabo cho, chalo moijon. Thik hai, chalo. Giribo de he. Life to risk lobole naparibo de. I'm top of the world! Wow! Hot! Wow! Wow! Chakka toh, wow! Wow! Utu toh akhen bosti ase. Moikhan Kanchan park kurishe. Aro etu la piche te akhen park kurishe, etu karne record te jaina napunchibo kile mane bishi etia bi dur ja ase, etu karne yate para prasad khan banabo aro khaina bosti bosti jaina visit kurina jai jabo. Hi. Hi. Hey, sati khan ahi ase. Chede, takhan saman buki na ahi ase. Yes. Hi. Hello. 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 Hi. Hello. Hello, hello. Hello. Hi. Hi. Pani uthai na ahi ase. Manu khan bhabi thakibo, wine ase koina. Hello. Etu bi no wine. Ba, uthile na paro wala. He he. Girile na ho de. Na ho. Kuthu. Ho de. Mathi mountain nishina ase. Thakiri. Wow, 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 wow. Aste, aste. Hey. Come on. Stay. Girile na ho de. Girile to matha khabole ase. Hey. Nature of beauty koi de etu koi ho. Aya, wow. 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 Manu khan tu bira bira na alchi lage o to. Alchi lage na thakibo. Moikhan tu first time etu la pathor sabole ahi la ase aji to. Aro he niche te bi. Niche sabi to. Girile na hobo. Woohoo. Oi, moikhan torch light bi ani na ase. Cave te, cave bitor te khushi hole na. Ready? Torch bi ready ase. Everything torch. Ready. Yate khushi wa. Kun first ake kuru wa. Chalo. Okay, chalo. Tai ke chalo kushi, chalo. Chok, chok, chalo. Eh, snake khan phoi khai de. Opor te bi sabo lage, niche bi sabo lage. Khushi bole ase de. Hey, papa chai nai bi de, moi to phoi khai, moi to nachao. Snake phoi khai moi to. Aro scorpion khan na phoi khai de moi to. Che, khushi jabo, khui. Moi bi jabo. Photographer bi jabo lagibo. Khui, moi jam, jam, jam. What? What? Torchlight bi rakhi ase. Khui. So, wow. Oh, jai de. Oh, jai de bi. Ei, phoi khai de. Moi tu na khushi hobo. Wow, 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 wow. Aro nije bi jawole paro. Etu bi, oh, side phale bi jai. Aro he. Ena khushi jai de. Wow, wow, wow. Etu kot khushi hobo? Oi. Phoi khai. Tate khushi na ulawole, na hobo. Hey, hey. Yate phane bi jai. Chenda bisari na ahi ase. Chenda dangor wala. Oh. Hey, hey, etu to risky hai to. Wow. Where? Wait, wait, wait. Etu to pathor bi crack kuri na ase. Wow. Kot hoi to? Hey. Wow, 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 wow. Kot hoi to? Cloud de. Wah, na ho de. Girile hati la pachibo. Hati bi napabo koi na. Oi, hati bi harai jabo na. Takhan to kile loi na nakhaibo etu. Etia to winter hoise, etu honey bee ase de. Pathor te thori la na. Wow. Aro eman osor. Manu bi ni ekta rushi pathaile to jabole paribo. Eman osor ase. Haunted place. Haunted place jabole ase de moi enika. Haunted place ase de etu. Haunted. Moikhan sabole ase. Haunted place. Wow. Haunted. Come on. Whoa. Na sa mi we do. Ekta suku dikhi ase. Pet, pet. Pet, pet. Aya, torch parui nai. Suku ekla dikhi ase. Hey, cracker came room. Look, cracker. Hey, suku ekla dikhi ase ba. Zing, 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 zing. Pet, pet huma ase. Bor, bor. Hey, takhan la utu pakhna. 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 Haunted. अभी लोग जा रहा है। हाँ, बहुत दुख है। वाह। हाँ। ओ, पी वाला। हाँ। अच्छा। इसीलिए जा रहा है। Etia bhat bana ase. Etu banai na khabole ase. Kunba khan toh ready made. Aro etu toh bana nai. Okay, khuli na sabo. Wow, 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 wow. Etu ho de. Wait. Hili ase toh. Wow. Etu ho. Bhal ase de, artist toh kun ase? Bihro Katiri Vlog, Opet Pocher, utu PJ, Ethos, JS, Joshu, Hera, means Hera se, short short, PJ Pocher na, 24 12 2023. Etia mokhan la prince ahi ase. Tai welcome kuri ase. Tai prince ke welcome kuri ase etia. Bhal ase. Bhal ase. Kenika? Bhal ase, bhal ase. Thank you, thank you. Abu interview. Tai, oh. Hoi, prince. Tui Dubai te para kina ite ahi punchi ase? Taratari. Acha, tora plane tin jaga nai hoise. To upai nai, tate ground opor te rushi te para jump kurise. Oh, oh. Na kuri tate paidal mari na ase. Aro tu la camel tu kiman anise bosti te? Panchta hi anise. Oh, oh. To bosti te pani iman sufficient nai, tu kone kunba jaga te nala phale pani khabole di ase. Thik hai, thik hai. To bishi thanks. Mokhan majo te ahi karne. Thik thak khabi de. Taste tu alag ase, ena jungle khala na ekta. Oi, jungle te khala to ekta taste alag ase. Khabi, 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 jaldi. Ha, ha. Muk khuli ha. Khan etia bhat khai na ulabole ase to mokhan aji yate ahina environment kina letera kuri dishe, etu olop sapha kurina jai jabo. Tai moi la naam likhina vlog likhi dibo koi ase to moi bi bishi khushi paina ase aro tai ke bishi thanks koi di ase. Hello guys, please do subscribe to this Bihro Katiri Vlog. Kun kun moi la video sai ase, sob manu ke bi bishi thanks koi di ase aro etia kin la bacha moi la osor te ahina ase aro tai tu prince hoise aro etu la jaga tu Akhen te ase aro Akhen par kurina cave te ahina ase. Akhen cave mokhan tu commonly enia mate. To mokhan takhan ke, tai ke alop interview lobole ase. To tai para alop mokhan ki hudibole mon ase, tai para alop explain kuri dibo. So, viewers khan, keep on watching and don't skip to my video. To Prince, moi etia hudibole mon tu Japan poila World War time te Japan, Second World War time te Japan khan tu kote ba kina aise, etu khan olop koi dile bhal hobo. Acha, thik ase, etu, actually, etu, thik ase, thanks for coming. Apni khan bishi thanks di ase, actually, thik ase, etu sadi khan moi la bosti te ahi kena bishi khushi pa ase yate. Moi la yate tu, moi la bosti ase, tu moi la yate cave ase, etu pathor ase. Aru niche jaise koile tu tate cave ase. To moi khan tu commonly moi khan tu bosti la naam para Akhen cave mate. To actually, etia koi nishina, etu to my right, iphale, opor te, tate tu poila tu Japan, etu Second World War time te Japan khan tu etu moikhan Molhe Pass koi tate. To Molhe Pass tu tate Japan khan tate para ahila ase Second World War te. Ena kurina tate British and Japan Second World War khili time te, to my right, yeah. Tate opor phale ase. Aru tate opor phale jaise koile tate mountain ase. To mountain opor phale ena uthi jaise koile tate Molhe Pass tu pai jabo tate opor te. To tate para tu Japan khan tu tate para tu ahishe ena kurina tate British aru and Japan tate Second World War takhan tate para khelishe. Ena kurina etu actually tate tu Kohima tate battle war tate kheli la tu Kohima thakishe. Hoile bi takhan la kutu ulaishe koile main jaga tu etu Molhe Pass ase tate. Tate tahan la khushi la entrance na tate entry kurila tate main Molhe Pass pa tahan ahishe. Ena kuren moikhan tate Molhe Pass mate tate, Molhe Pass. Thank you. Acha, etia toh kole moikhan toh student union nahole council, etia etu khan mili na initiative loi na etu khan maintain kurile bhal hobo na ki koina moi la eni suggest kuri ase tahan la bosti. Etu ase moi kobole mon toh. Acha, bishi thanks ase. Etu moi la friend ekta para ena koila tu ekta bishi thanks ase. Tai tahan advice aro suggest dila bishi khushi pa ase. Tahan ena initiative iman tok loi moikhan karne ena bhabi dila bishi khushi pa ase. To moikhan bi koi nishina hosa ase etu. Because, you know, tate moikhan la poila etu history thaki ase, tate Molhe Pass pa ulaishe, and then moi la bosti te ena ini historical koa ekta jaga yate cave ase. To tai para ena hudila tu bishi khushi pa ase. To hosa ase etu moikhan student union nahole bi etu moikhan la bosti la council khan para initiative ekta loi kena moikhan tate maintain kuribo aro etu moikhan la jaga tu kina sapha kuribo lage, and then moikhan tate manu bahar para ahi manu khan bi eni and explore kuribo aro khushi pabo ekta etu scene moikhan la etu jaga kina ase. Etu and sai dile khushi pabo, and then moikhan bi pari tok tu future te moi etu khan la suggestion khan advice loi moikhan bi etu bhal kuribole moikhan bi kuri jabo. Thank you. To my right, opor phale ase, tate ase koile moikhan tu we are bordering with Myanmar ase tate phale, tate Myanmar ase. And moi la piche phale dikhi ase. Tate moi la piche phale degree tate mountain par hoise koile tate phale tu moi la Manipur border hobo. Etu tu moi la Indian state, India bitor te ase, but moikhan state alag ase, aro opor phale tu mountain ase koile tate moikhan Myanmar border kuri ase. Aro iphale jaise koile tu etu sob bi moikhan tate iphale mountain thakibo tate, to moikhan left te tu tate etia olop dikhibo pare, ekdum weather bi eman bhal nai. Hoile bi tate phale ase koile tu tate moikhan la etu Kiphire state, tate, I mean district. Tate district ase, Kiphire side. Tate moikhan left te aro moi koi nishina opor phale ase koile tu tate moikhan we are sharing border with Myanmar. Opor phale tu Myanmar ase, and then iphale ase koile moikhan tate Manipur te moikhan border share kuri ase. And then finally moikhan la beautiful village Akhen ase etu. Moikhan la bosti ase tate dikhibo pari ase. Moikhan la bosti te ena ase, and we are, you know, population aro household bi moikhan tu bishi choto ase, and we are collective village. Thank you. Okay, thank you for a beautiful day. And with interview with, for the Prince of Akhen village. To etia move hobole ase, to piche te ja time te to Akhen explore kuri dibo tala bosti phane. Jaina sabo aro etu la piche te Kanchan jaina Kanchan sabo. To etu la piche te bosti jai jabo. Aro koi nishina Prince ke bi bishi thanks koi di ase. Move hobole ase, to keep on watching. To etia Kin la ghor te ahina Kin para history bishi koishe aro etu toh dikhabole napari thakishe. So sorry, my viewers khan. Akhen la Kin bi log paishe aro tala Prince moi la bosti jabo koi thakishe, to moikhan mili na jai jabole ase. To etia move kuribole ase, etu Kin la ghor ase Akhen la. To etia Akhen punchi ase, to etia Kanchan jabo. To Kanchan la piche te moi la bosti punchibole Phuri village na. To sai thak. Aro etia moikhan Kanchan punchishe aro etia takhan la Lengkhom dance moikhan jaina dance kuribole ase. Sai thakibi. Ka leng thei leng.